Ureuëng geumeukawen geupeugi, ka geubloe ureuëng inong. Piôh-piôh keudeh. Ha? Nyoe jameun, jameun asai neumeukawen, jameun. Inoe na lé ka muphom. Nyan sibuleuen ka meusapat bajée, bajée kuto, pakon. Karena untuk rencana yue rhah bak inong. Jadi ureuëng inong direni ngon rhah ija. Takalon lhée uroe meukawen keunan, payah mita taloe lé tuan. Pakon? Luweue meulintée teungku, troh meudeh. Na nyang payah diendram keudeh. Jadi meukawen untuk yue rhah. Nyan salah teungku. Keupeue keu babah? Peureulée that lé lôn peuduek-peuduek ié lôn jak bagah jak u blang sôb peuduek ié mamah na ureuëng inong. Jadi tuan ju nyan keupeue peuduek. Nyan teupeu mah na peuduek ié geutaleuek treuk. Geupike ureuëng inong ureuëng peuduek-peuduek. Ngon peumahaman peungai ngon salah teungku. Meukawen adalah pertama sunnah Nabi. "Faman raghiba an sunnati falaisa minni." Beu keu sunnah lôn, kon umat lôn, kheun Nabi. Maka watée tameukawen tajak kabul nikah nyan dalam até nyoe lôn teungoh lôn jalankan sunnah na, kana pahala. Meukawen adalah untuk menjagakan kita, mengifakan kita daripada mungkar. Deungon tameukawen geutanyoe ka na meuho, teumpat tasalurkan syahwat geutanyoe ka na ureuëng inong. Maka terpelihara daripada kemungkaran. Tameukawen untuk mita keuturonan, mangat na aneuëk teuh selaku aneuëk nyang saleh. Tameukawen adalah untuk taihsan geutanyoe keupada seulaén geutanyoe, untuk taneuk seudeukah geutanyoe. Ya, untuk taneuk ban jeuet keu makmum geutanyoe. Ya, kon tameukawen untuk tageulantoe tabloe keubeue. Ya, geulantoe tabloe keubeue, geulantoe ureuëng sikat ija nyan kon ku. Geulantoe keu babu kon, naudzubillah kon. Maka karena ureuëng inong geutem, na soe peugah ureuëng inong jameun bangai. Ya. Maka ka keuh asai meukawen cit tugaih ureuëng inong teupeue rhah ija, bloe bajée. Kon ku. Teuma geutem lé ureuëng inong geutagun bu, nyan tabarnoe. Watée tabarnoe, itu bina tabarnoe, bloe martabak, selesai. Nyan meunan, kampung Abu? Ureuëng inong meunan cit. Gobnyan adalah tugaih gobnyan adalah untuk memberi pelayanan kepada ureuëng agam. Kon tugaih jak u blang. Kon tugaih ini, kon tugaih itu. Tugaih nyang hana breueh, hana nyoe, hana jih. Kon. Naudzubillah. Geutanyoe ureuëng inong puwoe gasien. Ha, hai Abu. Saboh mok. Pertengahan, padub? Saboh mok teungoh buah. Kaya, dua boh mok mula. Bèk pajoh dah ureuëng inong. Kadang ni na ureuëng Aceh, bloe eungkôt raya-raya, soe nyang uet na. Keu peue ureuëng inong peue ureuëng agam. Dan nyang dom, nyang udeh udah baka. Nyan ureuëng agam geubloe eungkôt keu ureuëng inong meunyoe gét akai geujok udah nyoe. Nyang hak soe pajoh soe? Ureuëng inong. Tapi nyoe kan nyang pajoh ureuëng agam, ureuëng inong tuleueng geupajoh. Nyoe salah teungku.